kalaallit nunaanninajugallit kalaallinit kinguqqisuungik kaluarunalluunniit nammini livinnissamu taasisoqassappa taaseqataassapput сиумопсиулиттаасуа таама ерсаратсигисумик исуммарпоо налагаафи пеқатсигит инатсисаани аллассимасут аамалу наманерсорн пиллуу инатсимми аллассимасу ааллаавиалуи нунатсин наюақарту тааккууппу таасуссаатитаасу алланиттаар нутаарсиассаатеқарлу таппингасунгорнэрме канорооқ ааллартиппоқ исигиннаарлуариси калааллит нунааннинаюгаллит калааллинит кингоққисуунгиккалуарунллуунниит наммини ливинниссамут таасисоқассаппа таасеқатаассаппут сиумопсиулиттаасуа таама ерсаратсигисумик исуммерпоқ наалаккэрсуисоқатсигииллу ависсаартууттутут налилерлугит нунану аллану тунгассунут наалаккэрсуисуп пили проппеэрип тусагассиутинут кук тусагассиутинит куккусумик иссуарнеқарнераартарнера аатсаат сиуллармиилингиннерарлугу илуат иллуат тунгилиуттунит партиит ангинерсаанит аама опаруарнеқарпоқ Kadallit nunaanni najugallit sumiussusil aallaavigi nagu namminiilivinnissamut taasisinnaatitaassasut damannadu namminarsornar pillugu inatsimmi allassimammat marinnaqassasoq siumupsiulittaasua Erik Jensen isumaqarpoq. Naalagaafi peqatsigiit inatsisaanni allassimasut aammalu namminarsorn pillugu inatsimmi allassimasu aallaavialui nunatsin najuaqartu taakkuuppu taasussaatitaasut. Nunanut allanut tungasunut naalakkersuisup Piri Probeerip Dansk du sagde sig fjernet, bærlingskimmet i svarende rangnene, et kunget tunne rakbar. Du sagde sig fjernet af personer i museumetlugu, et kort og mildlu, pili påbær i svaret tig, kåndere mod og rakbog. Når det kan søge sig generelt net, i nu jeg kan tige nyt mindre unge tumiklu, i nat til sagt nyt et kunget tumik, basis ud i sildlu nidu, og rejert du et trakkusanget tog, simup sivligt dasua og rakbog. Naalakkersuus kinaluunniit inuaqatigiinnut iqqungitsumik paavississeeqqusaangila. Naalakkersuusut malitassaqarput aamma iqqortumik paavissinissaat taan pingaarutsaq. Taamaattum ilungersunartutut isumaqarfigaarput allatut paasillugu sangutitsiniasaqattaarnu ukuku paatsoortut tusaassiortunik sangutikkaat ilaalanngullut ataasialinngila taamaaliortuqarnera. Taannalu ilungersunarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat muttiporup eeged naalakkersuisuqatigit iluminni qanor aaqqeeriarnissaat suli suliarigaat koonneramut ippassa oqarpoq illuat ungiliuttulli siumukkut naalakkersuisuqatigiinnut akulerukkusunngikkallarput oqaarnittuut akiussaaffik tigullugu arlaatigut iliusiqarnissaa taanna inuyoqatigit takorusukkaat qulautiinngila qulerutteno allana aamma tungatillugu Tänne takuttaa täällä opaput äliengiisin näsuset piungitso. Tänne lu, iman nängilä. Kisienni, joka on nyt tuot, avissa tunnat, sulla katsiin ja nähty, iman nängitso. Tänne, akulla ofiisen lappu, kisienni, lossaripo, susukan nosso, avikkasullu. Nähdä kersuisut siirittää suota, nyt on ollut tungasunut nähdä kersuisuutsi tänne, piiri propea, tätsikin nohlugu tunnit, koonneri mut ippassa ersaissumik, oka tsikiumangi raa. Tämän nädu ääriängiisin näsusakangin nousok, siumup siirittää sua isomakakpok. Tästä suuna, kun te kutsakkiin nappaa ääriängiisin näsusiakannuk sumiin nosollu, uppannaksakkiin nappaa. Tänne ollu, oka aattuu tsikisamme ilisäät, uppannaksakpapput ääriängiisin näsusak, Siuttuminganik piungitso, massakkum. Tannalu, imannangitso uissuvo, sulikatsini, naalakkersuisuutitani, nalugailu ni tatsiginnerluitatsiginnerluillun. Taamattum ilu minne avissaartuunnerat, tanna ilungassunartutut ismokaffiaa. Naalakkersuisuqatigiit inuit ataqatigiit nalerarlu inuiaqatigiinnut neriummik tunisisimanerat maanna killormorluinnar isikkoqartoq siumut isumaqarpoq. Erik Jensen Nip, siumup naalakkersuisuqatigiinnut ilangussinnaaneranut matut matoqqatinngilai. Angunikkatilli sulissutiginiarlugit erseqqissaatigalugu. Taamattum naatorsuutigiinglara uu aperineqassasugut arlaatigut. Ikiussinnaassanersuut annaassiniassanersuulluunniit inui ataqatigiin. Taanna takorloorsinnaanglara aqqutissat isigisumissaga. Siumukkormiut nuup kangerluaneqooqquni arfininngornermiit ippassa ullu naallugu kissaarnersioqatigiinnertut taasaminnik ataatimiipput
Berlingske Pili Proberimik. Atlaserin Ninnamini Isummanik Sangutitsingilak. Immiuslugu Apersonikuarput Berlingskip. Nunanut Atlanut. Aakisuisua Koinnerimutamaukappok. Kallunada Visieta Pili Proberpillugu Atlaserisen Isabatiummat Sakkumiummagu Engarluni Politikikut Aalasetsitsivok. Pili Proberimmi Nunatsinni Namminilivinnissamut Kikkutasisinnatsitanersut. Oqallisigini qartariaqartoq Berlingskimut toqaatigaa imaluoqarpoq Thailandimiut Danmarkimersut Duluit Frankrimersut Spaniamiut allalluunni nunatsinninajugallit nunatta namminiilivinnissaanu taasitsitsinermi peqataanissamut pisinnaatitaafeqanngitsut ersarippoq tassa naggueqatigiit inuit Nuusimasutut qanoq misigisimaneqisumaqarnerlu taasinissap oqallisiineqarnissaa matumani pingaaruteqanngillaat Philip Proberg aama Berlingskimutoqarpoq Philip Proberg illi Berlingske apersorneqarnerminik allamu saatitsiniaanerarlugu Facebookkime quppernermini ataasingornermi unnukkut saqqummiuppaa kisianni Berlingske Philip Probergimit allaaserinninnermini isummanik allangortiterisimanngilaq Issuarneqarnera eqqortuuvoq issuarneqarneri eqqortuunissaaqulakkerniarlugu apersorneqarnera immiunnikuuarput allaaserisarlu takisooruyussuullunilu peqqissaartumik suliaavoq taanna tusagasiornermi tungaaviit sulinermi malittuaannakkagut atorlugit suliarineqarpoq taama Berlingskime nunanut allanut aaqqissuisor piakkiileppoorup koinnerimu toqarpoq Pili Proberg koinnerimit aama oqaleqatigerusukkaluarparput kisianni allattaata illisimatitsissutigaa qanorluunniit apeqqutissaqaraluarutta Proberg Facebookkimi quppernermini allaaserisani taamaallaat innirsuussutigigaa Nummi koona virusi suli siaruattuarsinnarpoq Nummi nyt syyvit Kona mig tyllettismuset nu där utlumin pääsine rapput. Tämä etsik nuumi tyllettismuset itunno triatraaving rapput. Sisimyyn tyllettittut nu där sisimmat aama pääsine rapput. Tämä etsik itloahmin tyllettittut maan ahvenopingasuuslisik. Nuumia kunnakasinnaangitsimik tunnuu tukattok nuet sinne korsaane rapiup. Niit tattegaani tämä etsimauk. Tyllettisimusun nytäni uhlunaan paakani tahvin tehtimaasunut aamma atuafin pingasunut ilinjaafin nuhlu atiumasut sarahput. Aamma koona virusimu tyllettisimusun otasak. Annaasi tokolfiön sabatiummat nalagiaksimau. Taamaamat uqattusir malarvaqusat malinakarnisaakaamatuusikin rahpok. Assajit asakulakkit kanislinaversaarit sabingisimusun katarsuuttut. Agornanninginnissat kaammattuutigineqarluni kikkilersuutit sukisernerarnissaat maanna pilersaarutaangitsoq nuatsinni nakorsaanerarfik ilanngulluut taama allappoq inatsisartut ukiakkut ataatsimiinerat allimanngorpat aallartissaaq partiit assiingitsut naalakkersuisullu inatsisissatut siunnersuuttaasa aalaangiifigisassatullu siunnersuuttaasa amerlassusaat koin erip kisippaai Nederak inatsisartuni sisemanik ilaasortaqartoq ataatimiinnissamut siunnersuutikinnerpaajulluni ataasiinarmik aaliingiifigisassatut siunnersuuteqarpooq parlattuanik demokraatit inatsisartuni pingasunik ilaasortaatitaqartoq partiini ataatimiinnissamut isumassarsiaqarnerpaallutik katilluit 14nik aaliingiifigisassatut siunnersuuteqarput siumukkut qulinik ilaasortaatitaqartut 13nik siunnersuuteqarput Atassut marlunik ilaasortaatitaqartut qulinik siunnersuuteqarput innuillu ataqatigiit aaqqaneq marlunik ilaasortaatitaqartut arfinilinnik siunnersuuteqarput naalakkersuisuni ilaasortat quliusut tyyvinik inatsisissanik siunnersuuteqarput Koinni pisartarisimasa Peter Cronwell Samuelsen kanguttaatsuliorsimasutut unnerluutiineqarpoq unnerluusisusaatitaasut qaammatsini pingasuni pineqaatsissineqarsimasunut inissiisarfimmiititsisoqarnissaa piumasaraat sermitsiaq aakiitaama allaaserisaqarpoq Peter Cronwell Samuelsen pissutsini tallimani arnanit arlaqartuni koinni aissimi sulifeqartunut
Sulifakasimasunulunit kangutat suliyosiman ng mutungasunut unnasluti na kapok kangutat suliyon na sulifakafim sulifakafim muslu at atislu ang alenami ilati ko 2016 na mibisimapun sametiyak aki na patoslu bisuti tamamik tusagisyo fiup at lagat nik tagunisin na filasimasani Peter Cornwall Samuelson nip ang natimani asiging ituni setasimagay at lasimavok Annette Peter Cornwall Samuelson ukiok man namasimi unnarluutigaat. Koenni bisottarisimme saada eqqartuussivimmisa sartinneqarnera eqqartuussiviqarfik qeqqani tissimparip ulluisa aallaqaataani aapaanilu ingerlanneqassaaq. Kalaallit nunaata nunanut allanut amerlanernut sanilliullugu kuvenittanip nunarsuarmi tuniluunnera ukiumisiullermi qaangerluarneruaa. Aninga saqarnermut siunnersuusoqatigiit nallunaarusiaani ullumi saqqummiuneqartumi taama aallarniuteqarput taama kaluartoq nunatsinni aningaasarsiorfiit pingaarnersaat aalisarneq suketeriffiineqartariaqarsoraat aalisarnerummi ilaani aalisartut akuersissu taatillit amerlavallaartut taakku nalluliipput Nu net amerlanersaani 2020 mi ingallatinnerut annertuumik annikilliinnikuusut nunatsinni aningaasarsiarneq 2020 mi 1% ngayammik siuariaateqartoq nanaarussiami saqqummiunneqarpoq nunatta isuartussusia koronallu tuniluunneraata siaruatsaaliarnissaanut periarfissagissaarnitta soorlu angalinermik killilersuinikkut Matusinissamut annikilsaat taammata aningaasatigut annaasarpassuaraluit annikitsumiinnarat siunnersuusoqatigi tungavilersuutigivaat taamaakaluartoq aningaasaqarnermut iluunaarutsigineqarnerpaasartoq aalisarneq immikkut innersuussoqarfigaat tassami suketeriffigineqarnissaa pisariaqartoq taakkua allaaserivaat aningaasaqarnikkut imminut napatinniarluni kalaallit nunaanni inuussutissarsiutit pingaarnersaata inuiaqatigiit aningaasaqarnaranni pissarsiviineqarnissaanut annertuumik ajornartorsiuteqartoqarpoq pissarsiarineqartartut pissarsiarineqarsinnaasunit ikinnerummata nunnaarussiami taama allarput taamaakkaluartoq aalisarnerup ilaanni aama pitsaasumik ingerluqartoq aamma nalilerpaat Tässäni rajanjärnämme äningäiset isertsinnäkartut ukiuni tällimäni kengullani ukiu tämäänsä kaffakiaattonnaat ersersinnäkappok. Koronavirusillu nunasuotamak kasluu äänattortsitsinnääni rajat äkkii äppäraluartsik kaffakilasutut isikko kattok nelaosiamme aamma äsäisarinnäkappok. Sinäiskanituanili saavutsinnäännä kalaalinnäännäslu politiikkiäänit isiinäännäkannaunissa pysäkäjääkavissok. Taakkartorpaat sinerissap qanittuana qaliqallit saaqulliillu eqqarsaatigaluit pisassiissutit biologit siunnersuutaannit qaffasinnerungaarput nanaarussiami taama allarput anngaasiqarnermummi siunnersuusoqatigit allaaseraat sineris qanittuana qaliqalinniarsinnaanermut akuersissutit 2020 2100 siualfiarsiusut sinerasil qanittuani saarullinniarsinnaanermut akuersissutit 2700 sisaaltsiusut taakkulu ukiunni arfanimarluunni arfanerpingasunilu kingullarmi qaffassimallutik taamaattumik aalisarnermi aaqqissuusseqqinni saqsiunnersuusoqatigiit innersuussigivaat siunnersuusoqatigiit nannaarussiami taama allarput Imminut napatissinnaanerusumik aalisarneq inuiaqatigiillu aningaasaqarneranni annertunerusunik pissarsiaqarnissap qulakkeerneqarnissaa anguniarlugu aalisarneq pillugu ataatimmititaliarsuup inassuteqaataasa ingerlateqqinnissaat pingaaruteqarluinnarpoq inassuteqaatitaakku ingerlateqqinnissaat aningaasaqarnikkut imminut napatissinnaanerusumik tungavisiiniarnermi pingaaruteqarpoq Aalisarneq pillugu ataatimititaliarsuup isumaliutissiissutini sisamangornermi September 23 anni naalakkersuisunu tunniutissava avammullu saqqummiunneqarluni Talibanit naalagaafiit peqatigiit New Yorkimi ataasinngorpattungaanut ataatimersuarneranni oqalugiarusullutik piumasaqarput tamanna Talibanit nunanut allanut ministeriutsitaata
Amerikan muttaqib. Nadega fit beqatigit kullersanut Antonio Guterresimut allakkamini kissaatigaa. Tamatumasaniatigut Suhail Shahin nadega fit beqatigini Afghanistan nimit allartitangortikkumallugu allakkamini kissaatigaa. Antonio Guterresip allakkatigusimalluit uppermarsarpaa. The world must wake up. Taliban nillinunanut allanut ministeriatta oqaluyarsinnaannissaa qularnarpoq. Ministerimmi oqaluyarnissamut kissaattaa ataatimiitti taliamit aatsaat ataasinngorpat aaleengi fiineqassasoq naatorsuutiineqarpoq. Tassanilu ataatimersuarneq naammasisussaalluni. Ukiortussaammammi nunatta avinnarpasinnerusortaani soorlu uani aasianni aputeqarlualeqersimavoq ukiut siuliinnut sanilliullugu apiaarnerunera silaannaallu allanngoriartornera aasianni aqqusinermina apitatta maluginiagaasa ilagaat pingaartumik upernaaq silaannaap allanngoriartornera malunnarsimaqisoq aasianni aqqusinermi naapitarput oqarpoq upernaaq siullingaatiartornera maluginiarneqarpoq massakkullu apiaarnerunera maluginiarneqarluni politiillumi aamma kommune qeqertalik avannaatalu kommunia isumasioqatigerallugit piilit assakaasui ukiorsiutit ippassaq aallarnerpigalugu atorneqarsinnaalersut nalunaarutigaat tamannalu inatsisitigut piumasaqaataangilaq kayumissaarutigineqarlunili apullu takkuteersimagaluartoq ilumut piffissami qaninnermi taamaaginnassanersoq eqqoriaruminaatsineqarpoq tussa Silanna sengua tuma maluisa osuak nak tamak kasu. Pingatu pungna kasa cincian nak tosong taman. Sianum nasa takuk amru. So ngene mi katung sa rawak kuda cium. Taman nasuk sa man nak kuyak man. Tamakkuupput ullumi pingasunngornermi tiiviikkut nutaarsiassaatigut aqagu nutaarsiassaeqqissaagut unnusiorluarisi